Der Lokalcowboy scherzt mit einem Star-Kabarettisten. Eins steiht fest, mich kennt keiner, die alle, mich frisst er net. Dann hest auf dein Lagerjob gschissen, was den am Politiker fest in Arsch kreucht, die mittels Steuerzahlergeld die Kabarettlokale hoch subventionieren, dann hest a super Gage und warst total bekannt. Ha, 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 he, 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 hi, hi, hi. Ehrlich, is des schwer, a hochsubventionierte Wuchtelnote zu sei? Tausendmal leichter als a Lagerbockesel. Hi, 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 he, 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 ha, ha, ha. Stell des depperte Lachen ei, Möchtegern-Kasperl, oder ich brack dir eine. Capito? Aber nur, weil's dass du bist, Lokalcowboy, reiß ich mich zusammen und verbeiß mir des Berufslachen. Ha, ha, tschi! Gesundheit, Superwurschtl. Danke, danke, danke. Du, so nebenbei gefragt, hast du irgendwann einmal in deiner Arschkrallerkarriere an Kabarettlokalbesitzer anblasen müssen, dass du auftreten darfst? Gegenfrage: Hast du jemals an Lagerleiter anblasen müssen, dass du im Regale-Urwald hackeln darfst? Zum Glück waren meine Lagerleiter bis dato bildhübsche Frauen. Jede, bis auf die Knochen lesbisch. Sprich, ich hab keinen Schleckdienst. Schau, Lokalcowboy, ich sag dir's, wie's is in der Kabarettszene. Meistens sind Weiber die Kabarettlokalbesitzer, ja, und die wollen net gschleckt werden. Die pudern lieber an Kabarettfrischling, was ich zum Glück nimmer bin, mit einem umgeschnallten Gummibeidel ins Arschl. Du meinst ins Karriereloch? Genau. Und nach dem Gummibeidel-Fick is der Kabarettfrischling reif für die hochsubventionierten Kabarettbühnen und braucht nur mehr den Subventionspolitikern fest in Arsch krallen, bla bla bla. Und schon is er Star wie. Net besser, Herr Star-Kabarettist. Leit wie du, die dir am liebsten mit staroalde Wirtshauswitz zuscheißen. Aber leider weiß ich keinen. Ich schon! Schieß los! Den find sogar ich lustig. Ein Kabarettist sagt zu einem Wirtshauswitzerzähler: „Du bist arm. Jahr ein, Jahr aus, du erzählst Witz, alle lachen und trotzdem bleibst ein kleiner Schmähwichser und wirst nie ein großer Kabarettist.“ Sagt der Wirtshauswitzerzähler drauf: „Besser ein kleiner Schmähwichser als ein Riesenarschkraller.“ Des war die Pointe, Wuchtelnote? Na, na! Weißt was? Geh abwaschen und kusch.